Di awak raki napa guno. Jadi, iyo paduonyo tu dia. Kopi susu, kopi hitam. Ah, tu. Rancak nak baselu duduaknyo. Kopi hitam, Cik. Rob dari Mak Lubis. Permintaan dari Lapiak Talu, Talu Pacah. Dari Lapiak Talu, Talu Pacah. Ah, basaba lo dari Lapiak Talu, Talu Pacah. Ah, lagunyo tadi, Mak? Baliak ka Jando. Ah, tu. Rancak baliak ka jando pado manyujahi bini urang. Oh. Oh, Bang Lubis. Tangan jo masuak ka kotak, Bang Lubis. Ha, ko iyo batang ubi bana, ko kamari malakak yo. Pati ndak tumbuah-tumbuah sampai kini. Iyo, Bukik Bunian. Oh, Mak batang ubi, Mak jan palupo-lupo, ambo sabananyo ndak tukang oyak doh. Ah, tapi bisa sangenek pandai indak. Ambiak lah pena jo karateh. Ah, mintak lagu urang beko, lupo-lupo lagu urang beko. Ah, jan maksud salah do urang. Nah, tu ah. Bapaham Mak batang ubi ko, bilo mesok ka besok yo. Awak panitia. Agiah lo urang kopi. Lanjut. Oh, bapasan Mak Lubis dak, oh, ka muko. Bapasan ka Bu Dosen atau Rina. Oh, Bu Rina atau Bu Dosen. Garik-garikan badan saketek. Di dalam YouTube ndak tangguang kuncang ibu ka mason. Ini bantuak ayam, bantuak ayam di sawan. Ah, ya. Ah, siko itu je. Anya, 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 anya. Ah, kuncangan badan saketek. Ka suok, ka kida, ka muko, ka balakang. Ah, tu lah. Dari Mak Lubis. Dek 5.000 murah bana, kopi biru tantu masuak. Nyonyo indak bana, dek urang lain nan mambuek, dek urang lain nan mambuek. Oh, batang ubi ka depan. Op, dari batang ubi. Iyo, bana-bana goyang, tek na tu, kona ado awak Linda setuju, caliak goyang adiak tu dia. Ha, dari batang ubi. Ha, pupuah lah na. Batang ubi tak kunjuang tumbuah. masuak kida dek nak berang baiak lah. Mak Pepe tu ka den, ha, mano dulu nan kancang ko inyo nan dapek dari Batang Ubi. Esok Kamarudin, esok lo ka Sawah. Ha, nak cemburu baiak lo Mak Pepe ka ado, ah. Lanjut. Mari maaf, Putra Bungsu. Talambek maso manyapo. Naiak bila baliak dari pasan Bang Epi. Abang Epi Desa, baitu pulo jo Putra Bungsu malam kini, selamat datang, selamat guru, selamat suntuak. Nan ketek ndak sabuik namo, nan gadang ndak ambo gala. Lah dapek salam dari Putra Bungsu jo Bang Epi Desa malam kini. Naiaklah Mila Sanabu. Olah, di dalam YouTube ndak lo tangguang kuncang goyang Mila. Di siko takuik yo Mak Pepe tu. Ah, tu. Ha, dari Putra Bungsu. Lanjut Mila goyang sek lah. Galitiak jari tu nak kamu caliak kamari lah. Dia nak bikin semalam tu. Oh, jan salah guno, kain panjang tu, ndak? Oh, pasan Batang Ubi, ko dek sabagai adiak Batang Ubi ko. Oh, jan salah pagunoan kain panjang tu ko ndak. Ha, tu, cabaliak, cabaliak, cacuai, cabaliak. Ha, ha. Ah, tu mamanik lihia kain panjang tu ko. Kami ndak sato dah dari Batang Ubi. Lanjut. Panjang, pokoknyo ngomongkan panjang, ya, sebenarnya ndak tahu urang baguru, gitu doh. Ah, jadi lari dari pajak itu kamari tu, sebab panjang. Oh, hak dari ok kato manyalek gayuang basambuik Batang Ubi, mangko mambaokan panjang kamari, ndak tahu dah surang bagurau dah. Tibo di lapau tadi ka mangakok ka rati koa baru, urang bagurau di manganti, oh, ayo pai awaknya. Babao jo kain panjang, sadang sapatu asiang sabalah, caliak lah tu. Ha, di pagageh jo kamari, caliak lah ndak asiang sabalah. Lanjut. dari Bang O. Dari Bang Mayoran. Dapat timbun. Oh, bapasan Bang Oyan Labu Timbun ampek sakawan, jo Bang Edi malam kini. Kato mintak jawek ka yang basambuik ka batang ubi, acara iko. Oh, batang ubi, lai ndak acara naiak rumah batang ubi ka sando nan lamo ndak? Ha, dari Bang Oyan. Ah, capek dek. Wakatu jalan dah. Oh, Oyan, acara anak Rudi bawa ka baruah kan? Oh, Bang Oyan, talambek bagi tahu, bari maaf, kami nak bagagai jo. Mambawa anak Rudi pai ka baruah ajo nya. Ah, tu je nya deh. Anak Rudi ka baruah. Istilah kami sangka tu mandi mah. Lanjut. Bacilok-cilok na iya sa. Dari batang ubi. Oh, samantaro Bang Oyan kan sarupo banyak gawi. Oh, batang ubi. Kalau sentano ndak ado, tahu Bang Oyan jo Bang Edi Labo Timbun ampek sajalan. Kalau ndak ado kurisi siko, kami bawo kurisi jo tu 300 kamari. Ko tibo di siko, bah. Ha, bumbuak jo kami jo lapiak panyamua ka. Dek miang ikua kami ka bangkak-bangkak baliak siko. Ha, dari Bang Oyan. Bapasan batang ubi. Oh, dari Ayah Molot, selamat datang, selamat gurau. Eh, batang ubi pulo panitia lah, nak tumbuah-tumbuah ubi bagini, kami pulang ni. Dari Ayah Molot. Selamat datang, Ayah Molot. Mintuo ndak jadi ambo, ndak jadi ambo. Selamat gurau, selamat suntuak. Oh, Ayah Molot, iko, tu lapiak, lapiak apo tu, ya? Oh, Ayah Bolot, ah, duduak, duduak lah, tu lapiak apo rumah, antah apo-apo antah. Ah, tu lapiak rancak bona tu mah, untuak pajamua. Duduak lah situ nak masik tu. Batang ubi. Oh, batang ubi. Aqua tapaso lo kami bali. Aqua tapaso lo kami bali nak batang ubi. Kalau duduak situ gata lah tu lah. Kalau dah duduak di situ, ha, gata. Gata-gata lah tu lah tu. Alatah-latah kami dia, bahasa Indonesia mah. Ha, tu. Bapaham batang ubi tantang itu. Maksud tukang sampai aja, Pak. Kok offside bola, tahan je lah surang. Lanjut. Eh, udah nan cakung. Manyumbang tu 5.000 ka muko, ya. Surang dua, surang tiga. Aja lah, dah 1.000 surang lagi. Apa itu? Batang ubi. Batang ubi tu. Kalau bagiah ayah bolot, aqua pakai tadah. Ah, kalau bagiah ayah bolot, aqua pakai tadah, ciek. Pipeknyo pipek kopi talua. Ah, kadang pipek pado kotak aqua. Dari ayah bolot. Lanjut. Kalau mangka ayah putiah bagai pipek, kandak ayah bolotnyo samalam ko. Jangan leh endek pernah marepet, baa dek kusi di bukayo, baa dek kusi di bukayo. Bialah kami babaelan maurau, awak samalam ko, kotaknyo bao ka balakang, indak bao yang mudo-mudo, indak bao yang mudo-mudo. Tadi batang ubi badiak baoyak, kiro mambuek sampai jatuah mati royok. Biar kotaknyo lari ka pipi aia panjang royok. Dalam satu lo masuakan ka mandi rokok balimo bungkuih. Dalam satu lo masuakan ka mandi rokok balimo bungkuih. Abang yang tasabuik ucok di agam, di badan nan duo, lamah nan di denai dek aro, dek kanduang kalau duo, dek kanduang kalau duo. Ayolah, mamak bersenang. Awak tahu bi indak ka banyak lah. Oh, tunggu sabanta. Dek kandak malumis, lagunyo Dimabuak Jando. Dimabuak, oh, Pulang ka Jando. Ah, Pulang ka Jando, mabuak di jando tu, ya. Ako dari panitia, ado usulan mungkin? Iko, oh ya, ini acara ibu-ibu dulu ya. Ah, yo. Oh, bapasan ka mamak, ko serius ko. Ka mamak, dari muka bitu manganti sekitarnyo. Guru kito samantaro untuak manghibur ibu-ibu dulu. Agak ko jan dulu ka bawah, baru dioyak-oyak amban di maso jauah. Sasuai lah duduak di sinan. Kok ndak bakandak, bapiak-bapiak je dari jauah. Ah, tu. Pulang ka Jando. Eh, banyak bana, eh. Ah, lanjut, lanjut. Eh, Bolot, dah di siko lah duduak, ah. Malakik jando alai guru kito ndak boyak dah. Akak Pitok, selamat datang. Alai Kamarudin tukang saluang malam kini. Dai dari Tiaka Guguak, selamat datang. Selamat buruah, selamat suntuak. Ko papalini lah, ndak. Eh, PO napa kironyo? Samo dalam duduak, Mak. Ambo sona badendang, Mak, tapi minta tolong batang ubi tadi. Ako kito oniang-oniang tu laki jando alai lawan Roni. Duduak je lah situ. Jando alai ka bawah, kito sasorang tu. Lanjut. Nah, lah labiah muko liak tu suntik tu kawan tu. Apo, apo, apo? Mano ka goyang, goyang lah, ndak baa. Ah, sia nan ka bagoyang, goyang lah. Ndak baa dah, batang ubi nan mulo goyang betul. Ah, turun, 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 soel lah. Ah, alun ari dah, dubur ini dulu, dulu tu goyang lah. Jam 2 katik. Jam 12 katik tu ko goyang, di dua tu pulang betul lah. Kini sagan nak di bundo kanduang awak. Ka goyang pulo. Asa tu lo ka dena ndak gigi tu ko. Lanjut. sakik sanang, samo kito rasokan. Cito-cito kito kunjuang sampai, denai sangko lai iduik ka sanang. Nyatonyo kini denai tambah marasai. Lah habih manih sapanjang buang, kini ko denai udah lupokan. Udahlah sanang di rantau urang, anak nan tingga denai kurekan. Jikok denai tahan hati den luko, kini talukis lah pulang baliak ka jando. Bialah kini kito bapisah sajo, mungkin untuak kito sampai di siko. Alah ditakuak iduik barumah tanggo, bakasiah sayang dalam maligai cinto, walaupun denai tahu udah lah baduo. Mungkin lah jodoh kito. Sakik sanang samo kito rasokan, cito-cito kito kok untuang ka sampai, den sangko udah lai, lai ka sanang. Nyato hati denai batambah sansai. Abang Indi tu pulang dah. Abang Indi dia. Samantaro kito bagetar jam 12 bawah. Lah abih manih sapari buang, kini nyo denai lah talupokan. Udahlah sanang di rantau urang, anak nan tingga denai kurekan. Jikok denai tahan hati den luko, kini ko udah lah pulang baliak ka jando. Bialah kini kito bapisah sajo, mungkin untuak kito sampai di siko. Kandak balukis kini lah didenangan. Ai lai rami urang nan tibo, ai di dalam iyo Mati hubungan awak tu, Bang. Bagus tu. Udah tadi baliak ka jando, ndak buliah lah. Kalau itu nak sanang pai lah. Ayo, kok suruah dah pai buka kandang pambalian katanya. Kanda Bang Lubis, alah dibari, dek dao danga, oi samalam tu. Pado marusak di dalam hati, iyo bapisah, oi tau benyo. Jikok denai tahan hati nan luko, kini balubis lah pulang baliak ka jando. Bialah kini kito bapisah sajo, mungkin untuak kito sampai di siko. Oh, nan rambut pirang tu jando lah.